Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARU niyolli de, iín onora añárattú buzón sa, 1 kuthi Ruáingga así duniyair mazé, ar 10 miliyon Ruáingga así, beggúnottú hók ARU-r muhasaba gorón, ARU-re boycott gorón, ARU-re zeçé feçé laf faile kotol gorí felon. ARU katel. No Man's Land-ottú 7.5 lak manúic, 7.5 lak manúic, Angela zere fura diyé de, ARU-r DG hoó dibo, DOG. DOG. Hare fura diyé de, No Man's Land fura diyé de. Hone fura diyé de, DG, DOG. Ar itaráre zeto buzáiba buzáiba, honó kessú háram óito no, háram óito no. Job tok ke Mok bagi háribar agottú, Arkan bagi háribar agottú, ene ze hókumot háribar agottú, Min Aung Hlaing-or fóuj háribar agottú, furana papi ókkol, zetará niki asé, activist goróiya, ar DOG, ar DG zetará asé, ARU zetará asé, tará kotol gorón wajib. Taráre kotol gorón wajib. Taráre ki gorón? Kotol gorón wajib. Toóu hoódde, ítara honódin bála óito no. Ítara katel ódin kiyólla bála óibo de? Ítara katel ódin kiyólla bála óibo de? Hé? Zero point félai de ítarare. ARU. Ar zibá niki fán faiyé, 8 miliyon tiya faiyé Turkiyattu, hín tiya gínor bank balance banai goi hoçé, bank or account ibá tar family r name gorí félaiye, tar góror family r name gorí félaiye. Ar itar bái dhoóñr uggúa, íte hoiyé de ki, Ruáingga ín feza, ín sáta. Itar bái dhoóñr uggúa ki hoiyé? Ruáingga ín sáta, Ruáingga ín feza. Hone hoiyé de? Hoilla hekarot. Hoilla hekarot lofzo. Tamam Ruáingga 1 miliyon, 10 miliyon, hé? 1 kuthi Ruáingga, 10 miliyon Ruáingga. Ín beggún sáta, ín beggún feza hoiyé. Hone hoiyé de? ARU. Zibá niki ARU r DOG asé íba. DOG zibá asé íba. Ar ki hoiyé? Añí honódin lorailla buli honódin ham no goijjum. Añí honódin lorailla buli ham no goijjum. Bas, kagos kolom loiyaré lekaleki goijjum. Te kagos kolom loi lekaleki goille ki óibo de? Kagos kolom loi lekaleki goille ki óibo de? Kagos loiyaré lekaleki goille tate ki óibo de? Kessú óibo de no. Ó sanda sanda faibo, tiya foisa faibo, hái faribo. En hoddé. Sanda sanda faibo, tiya foisa faibo, hái faribo, en hoddé. Lorai no gorí, yián de tari anta hók hotá hoóle te. Besara, hók hotá hoóle. Íte ki hoiyé? Íte hoiyé de ki? Añí, ítar bái íte ki hoiyé? Óite din hoi giyé. Íte ki hoiyé de? Añí, há, 10 tiya dóre sanda goijjum, tuáñra añáre sanda do. Añí 10 tiya sanda goijjum de. Toi añáre sanda do. Añí 10 tiya sanda manúic, añáre sanda do. Íte hoiyé de. Are ki hoiyé? San Sátayor buli baade tin zone hoiyaré ekkán statement niyalaiyé. Tara San Sátayor do. Ei statement fóra Bangladec foóñisse goi. Ei Bangladecor hókumote tare zaiyaré, tar badaza sum diyaré hoto izzot goilló. Há? Há? Toi tar badaza sum diyaré hoto izzot goilló Bangladecor hókumote. Kiyólla? Yián ehón 3 din foijjonto yián ere foóñisse gore Bangladec. Yián to giyé, yián to hoto izzot goilló tare. Kiyólla giyé de? No Man's Land félai dibolla. Zero point félai dibolla. Ín kater. Yá, yó furana papi ókkol, bura bandor ókkol no dekó. Há? Zin, itarare gana. Ar tuáñra Ruáingga buzílo. Buzílo, manilo, zanilo. Tamam Rohingyare hotá gorí hoóidde. Buzílo, zanilo, manilo. Añára Arkanor mazé, añára Arkanor mazé Hátoram cóor asé. Hátoram cóor táile ek cóorottú duizon, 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 zai elómdar tákok no tákok. Fura cóoror mazé elómdar tákok no tákok. Ek cóorottú duizon, duizon óile, te Hátoram cóorottú hozon óiye? 34 zon óiye. Hátoram cóorottú hozon óiye? 34 zon óiye. Toi 34 zon manúic kiyá no rakílo ARU mazé? Etolla hoóidde, ei ARU r manúic ín zeçé lofore, zeçé zore, fouran ín wajibul kotol, ín kotol gorí felo. Ín wajibul kotol, bela fusár loi onísa sára ín kotol goron wajib. ARU r ínore kotol goron wajib, ar furana papi ókkol, bura bandor ókkol, ín beggúnore wajibul kotol, ín beggún wajib kotol goron. Osama bin Laden mori giyói, Allah gorik rahmot. Hoóde, tuáñra British sára aijjó kotol no goró? Há, tuáñra British sára aijjó kotol no goró? 16 lakh dollar diya dile, dollar dile 16 lakh Osama bin Laden. Arkan jihad cúru gorí. Nur Salam mare, Afganottu 1000 gua diye dil, Kalashnikov. Arkan lorai cúru gorí dile. Ín beggún wajibul kotol na. Ín beggún wajibul kotol na. Toi itarar hotá hoóne bekar né, itarar hotá manone bekar né, itarar diyaiyó bekar. Ene fiza goron bekar. Ze zere bái, ya Saudi Arab manúic beggúne dhoóñr dhoóñr gari, birat birat gari, tarare picnic háwala, rasta rasta dunaibolla toiyari. Kiyólla híin katel do. Zeén sud hoóinna, loinna, doinna, fúnoinna, gabadinna beggún barabor. E katelor bacca ókkolor fuañt doinna, suañt doinna, soinna, aiyinna, fúnoinna, gabadinna beggún barabor. E katelor bacca ókkol 8.5 lak manúic kotol goijjé, mamuli hotá no. Jerusalem furai dile, 8.5 lak manúic gór furai diye, mosjid furai diye, madrasa furai diye. Íba katelor jamat. Ín fura Rohingyare hoó de. 1 kuthi Rohingya, 10 kuthi Rohingyare hoó de. Aijja lóti ARU boycott, boycott, boycott. Zeçé fare kotol gorí felo, zeçé fare kotol gorí felo. Itarare kotol gorí felaile taralla jannot. Ei ARU beggúnore kotol gorí felaile, fottí forze bosóre kotol gorí felaile taralla jannot. 34 zon kiyá no rakílo? ARU r membar. Hátoram cóor asé, Hátoram cóor asé, fottí cóor duizon duizon kiyá no rakílo? Iín óilde, óde sana tulle hoóinna. Ibá de, ya asé de, ibá foila de feñs ar de, sát ar de feñs asíl ne. Ya asé de tar bái. Ibá 10 tiya zada. Yá tar bái, tar cóño bái. Ibá de 10 tiya zada. Besara, tiya foicá nai, 10 tiya zada gorí háddo. Toi, iíne moot ailó, zindigi bór Rohingyar mutaalek ekkán bála hotá no hoibo, ekkán bála hotá no hoi no zaibo. Tarár Mog beradar loi mili óiye. Tará Mogor bahin to, añárar Rohingyar bútore yó tal gorí Mog asé. Hodún Mogor nosol asé, hodún Hindur nosol asé. E Mogge ki Mogor hasol tái zaibo goi? Mogge Mogor hasol tái zaibo goi. Fiti Mog asé, Fiti Mogor hasol tái. Hodún Suwa Mog asé, Suwa Mogor hasol tái zaibo goi. Tal tal asé Rohingyar bútore Mog. Rohingya Mog hín nam óilde, hodún nam óilde Rohingya Mog, hodún nam óilde Rohingya Yahudi, hodún nam óilde Rohingya Nasrani. Ar hodún nam óilde Rohingya Borgua. No buzó? To hotá óiye de ki hoór né? Añára dhél diyó, añára rukí diyó, añára taráre eri diyó. Añára taráre eri diyí. Hétolla tará hín gorí faredde. Añára gorí no faitto. Añára gorí no, katán gorí no faitto. Lekin hotá hoiyé de ki, iín beggún Ruáingattú zanon za, manon za, fúnilon za, yad gorí rakón za, zebe zebe rakón za. Zibá niki ARU asé, ítarar mutallek. Ítarar mutallek iín no goillé, Ruáingare aró dóngco gorí félaibo. Ruáingare aró dóngco gorí félaibo. Hétolla añí hoilam de. Party uggwá tuli, 700-700 maincóre, ekzone 1000 dólar dóri zanda di, ei ARU re de furana 18 circle beggún kari ere sakori óile Mogor agottú. Iín Mogor agottú sakori óile agottú. Baf gagir agottú, Miyar Langiyar foujor agottú sakori óile agottú. Kotol gorí ere. Tó Ruáinga dec, adda kaza ói zaibo. Tó Ruáinga dec, adda kaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá buzí faijjó, Allah.